Абылтәы ҭирҭатә еилахәыра АЗИД аҿы аҵыхәтәантәи амшқәа рзы агәаранқәа ҟало иалагеит. Изықәҿиаз сааҭк ала абылтәы ҭаҭәаны дцоит, даҽаӡәы 2-3 сааҭ данықәгыло убап. Сааҭк ҵуеит ҳгылоушәа. Уаҳа арахь шәааиаанӡа ҽаџьара шәнеихьоума? Ҽаџьара сымцаӡеит, абри ауп рҳәан абрахь сааит. Иацгьы, жәацгьы хымш ҵуеит абри ҳагылоуп. Абылтәы ҭирҭа АЗИД аҿы зегь рыхкы ыҟоуп, ашәктәи 73 мааҭ, иаҳбац 95-тәи 57 мааҭ, 92-тәи 53 мааҭ, адизельтә 53 мааҭ. Абылтәы ыҟоуп, аха ҽынла унадыххыланы абылтәы аахәаны узцаӡом. Иҟоуп ҳәа сыҟаӡамызт, ус сахьҭыҵыз избан сгылеит аочеред. Ари ҩымшк сҭымҵӡацызт, ас ибжьаӡуеит ҳәа сыҟамызт, ана Гәымсҭа сынхоит, уа унеир, есымша ашара иаҟан, ас иҟалоит ҳәа џьара ҳаҟаӡам. Ус руӡом, ирымаӡам. Абра заҵәыкоуп ихоу. Абылтәы ҭирҭақәа жәпакы рҿы абри аҩыза аинформациа кыдуп, аҭамзаара шьҭаҳҵоит абылтәы ахьыҟам азы. Баӷбарантәи Подорожник аҿы адизель атәы ада акгьы рҭиӡом. Амашьынақәагьы акык-ҩбак рыдагылаӡам. Зынӡа иаркуп Аҟәатәи авокзал азааигәа иҟоу абылтәы еилахәыра АЗИД. Иаркуп иара убас ауниверсам Аҟәа Маркет ааигәа иҟоу абылтәы ҭирҭа Петролгьы. Роснефть акәзар, агәаран дууп, абас ала 2-ҟа сааҭ аԥшра анрықәшәо убап амашьына аԥсҟы зку. Иҟоуп ҽынла агәаран иқәымгыларц азы асааҭ 1 нахыс уахынла абылтәы ҭазҭогьы. Ари аҭагылазаашьа зыхҟьаз иалацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристин Озган имҩаԥылгаз аилатәараҿы. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыреи, АЗИДи, Роснефти, Аԥсны аихамҩеи рхаҭарнакцәа. Кристин Озган излалҳәаз ала, ари аҭагылазаашьа зыхҟьо Нхыҵ Кавказтәи аихамҩаҿы абылтәы зҭо авагонқәа ахькыдхалаз ауп. 136 вагон амҩа иқәуп. Сынтәа аԥхынтәи асезон азы даара ирацәан апассаџьыр ныҟәызго адәыӷбақәа, урҭ роушьҭразы аидара мҩанызго адәыӷбақәа аԥшра рықәшәеит. Ҳвагонқәа абылтәы зҭо рҭагалара урҭ мызла ианузҭамгәала ыҟоуп, ианаанхо ыҟоуп, нас ҳрыҳәо, нас аихамҩа аиҳабырагьы ҳацхраауеит, абас хәыҷ-хәыҷы аҭагалара ҳаҿуп. Сара сгәы иаанагоит, абри сентиабр мза аҩбатәи азыбжазы, нас абри ауадаҩрақәа иҟоу иҳалшап ҳәа аԥырҟәҟәаара, избанзар аконтракт ҿыцқәа ҟаҵоуп, урҭ аус рыдулоуп, ирласны абылтәы еиҭах Аԥсныҟа иааираны иҟоуп. Аԥсны абылтәы иара ахаҭа амҩагьы иануп, аха ишаҳҭаху еиԥш иаразнак иҳазҭагалаӡом. Иара абылтәы ҭирҭақәа рҿы иҟоу ауаа ирыман иаахәаны аҩныҟа иргоит. Убыс ҟамҵакәан иара ыҟазар, ҳара иаҳа ҳаихнагӡон, егьырҭ рышьҭахь игылоугьы ак ҭарҭәарын, уанӡа ҳа ҳвагонқәагьы ааирын, абылтәы зааҳго ауаа ираҳҭарӡом. Ҳара иаҳҵәахызар, АЗИД ааирҵәахыма, Алхан ааирҵәахыма? Абри аҭагылазаашьа еиҭахгьы исҳәоит, аихамҩа иахҟьази, нас аԥсшьаҩцәа хыԥхьаӡара рацәала Аԥсныҟа раареи ирыхҟьаз ауадаҩрақәа роуп иахьа иҳамоу. Абылтәы адефицит ариашаразы Аԥсны аекономика министрра Урыстәылатәи аихамҩеи атранспорти рзы аминистрреи рахь аҳәара ҟарҵеит ари азҵаара аӡбараҿы ирыцхраарц. Нанҳәамза 23 инаркны цәыббра 6-нӡа Аԥсныҟа иҭагалоуп 134 вагон, 7000 тонна абылтәы. Иҟамлаӡацызт уаҩы захҭыс мызкы иалагӡаны 7000 тонна абылтәы ҳҭиуа. Ҟамлацу аҭоурых иамҳәацызт. Абри ауп ҳара иаҳараӡак абыржәы абри иҟоу аҭагылазаашьа зыхҟьаз, избанзар ииуль мзеи август мзеи ашықәс иҳазаԥҵәаз ҳбылтәы убарҭ аҩымзк рыла ҳалгеит. Нас абылтәы ааугарц азыҳәан уи аконтракт ҿыц ҟауҵароуп, ус ирласны ана унадԥаланы иузаагаӡом. Абри ауп зегь зыхҟьаз. Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, иаарласны 30-40 тонна аҭагалара анрылша, адефицит ҟалаӡом. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ашьақәгылара ахҟьоит даҽа факторгьы. Кристина Озган излалҳәаз ала, Урыстәыла абылтәы ахьыҭрыжьуаз ауатқәак рҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан. Урҭ анхыркәшахалак ашьҭахь, адефицитгьы ҟалаӡом, иара ишьҭыҵыз ахәгьы лаҟәыр алшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.